Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko honno maaketeɗon? Ko Abdullahi Keita. Haray hannde, donc, joƴƴingol président coordination Alpulaar on. Naam. Ko welo welo honno woni ka ɓernde mon taw? Welo welo njanano ka ɓernde am. Ko adii adii kon tawo, mi salminay musiɓɓe an wonɓe e aduna on kala ka hikkori. Mi weltano Allaahu lanɗo taguɗo lan, waɗi lan julɗo on, waɗi lan jibinande Lagine on. Mi weltano mawɓe an ko jonni mi éducation moƴƴo, haa mi waawi anndude giɗo an, mi waawi anndude siɗɗo an, mi anndi yiɗɗo an. Ɓawto ɗum, haray hannde o joɗɗingol président de coordination Fulɓe e Haali Pular, no wonanimmi honneur njano sabaneede ma honɗum. Premièrement, ko langue an on wona e waɗi gollireede ɗo. Malgré yettoore an nden, hinaa ɗum ɗon permettimmi ko Keita mi yetta. Kono ka mi jibinaa ɗon woni ko ka haala wowletee, ko ka mi nani, ko ka mi muyni. Ɗum wonanimmi go'o souvenir. Wonanimmi ɗimmun ɗum souvenir, tan no feƴƴiri en, hari ko El Hadji Sayku Yaya, yo Allah yarlo ɓe. Jinnduɗen fii mum, meɗen tawa e jinnduɓe fii mum. Iwi e ɗum, Alhaji Usmaani Salluwa, meɗen tawa e jinnduɓe fii ɗum. Ari hannde tawi ko Alhaji Alsayni Bari. Haray miɗo mari souvenir njano e mum. Premier discours maɓɓe on, mi tawa ko min wonno ko nantini premier discours maɓɓe on ka suudu baaba. E devant makko baaɓe buy. Hannde si woni joɗɗingol ɓen ardagol communauté Haali Pulaar e Fulɓe, tawi Allah tawni lan ɗum kadi, haray min miɗo mari honneur njano e mum. Naam. Ko ɗum waɗi si tawi miɗo ɗo, ndiyam ɓari, naange yalti, henndu waɗi, no woniri woo no woniri, haray meɗen tori Allah yo Allah moƴƴinan en. Yo Allah fottin non communauté Haali Pulaar on. Yo Allah fottin non communauté Haali Pulaar on. Min premier d'abord, min on hoore an, min ko ɗum ɗon mi mari mone. Ko communauté Haali Pulaar o yiɗindira kon. Ɗo tori Allah yo Allah ittu ka bawɗe makko. O fottina ɓiɓɓe Haali Pulaar ɓen. Si ɓiɓɓe Haali Pulaar ɓen fotti, ko faalaɗen buy Allah newnay. Ok, haray an hannde, si ɓe joɗɗinaama onon artiste ɓen surtout, ko honɗum sabborɗon président ko? Ko min sabbori ɓe telen ma senngo ɗon, ko piiji buy no duwa warreede telen kam min moyen ngeni tanƴini goɗɗi e maɓɓe waɗete. Wano waɗugol usine ji ton, wano waɗugol magasin ji njani ton, wano etagol waɗa projet ji njani ton, miɗo tanƴini ɗum ɗo wooday ko waɗa. Sabu ɓe mari en vision fii ɗum ɗo yo waɗe. Min e hoore am miɗo tawti ɓe. Sa a yi'ii hannde terrain ngu gooto yeeyaama Conakry ɗo 1 milliard, 2 milliards, 3 milliards. Parce que fof no mooɓi Conakry ɗo. Leydi no waali laya fu na yahay tawa gooto alaa e mum. Gooto wi'ata accata. Ka faalɗaa wonɗaa naatirde. Si ɗin gollaama jooni, Conakry njanɗa e ɓuri ka njanɗi ɗo. Toriimi Allah newnan en ɗum ɗo wona. Tawa ko ko nafata en, nafa ɓiɓɓe men janngo, nafa naso Lagine on fof. E ko ɓeytee-mi ɗon, ko toragol yo Allah fottin ɓiɓɓe Lagine ɓen tout entière. Hinaa pullo ma soso ma mani ma tel tel. Ɓiɓɓe Lagine ɓe yo Allah fottin ɓe. Sabu ɗum miɗo weltori ɗum, miɗo yiɗi ɗum.